xwb na. Thiab muaj txhua yam nyob no na. Tam sim no Iron Chef tab tom npaj nws cov kua txob thiab qhiav thiab txuj lom txhua yam txhua tsav, nws yuav ua qaib nas pem no na. No xwb na, kua txob no koj ua no xwb tau lawm. Mos los ho tsis qab, ntxhib los ho tsis qab thiab. Kom nws yuav mos tsis mos yuav ntxhib tsis ntxhib. No yog nqaij nas na, nqaij nas ncuav. Tus txawj ua nas noj ces ob tug nas xwb ces txaus 10 leej noj na. Tsis txawj ua nas noj ces 10 tus nas tsis txaus ob leeg noj na. Thaj no yog thaj peb ua nqaij nas qab tshaj plaws. Nej ua nqaij nas nyob hauv Hmoob lub tsev mas nej tseem muaj lub propane no na. Ok, lub no mas ua nqaij nas siab siav sai os. Hlawv qhov cub kom ci kiag, ces tso kiag lub lauj kaub rau saud, lub lauj kaub rau txhiab kiag kom li nqa tias peb plaub tsib xav nkees kom ua nws yuav luag kub yuav luag meuj kiag na, kom cov heat nce kiag rau lub lauj kaub thoob plaws saum thaj ces tam sim no lub lauj kaub yuav luag to qab ces lawv muab roj rau rau lawm, ok, yus tsis muab roj rau thiaj tsis to qab os, ces tso kiag cov txuj lom. Thiab lub maj nau, tau dub na, txhua yam txhua tsav na, kom nws zoo no tsw qab ntxhag na cov hluas na. Qhov no mas ib qho style uas nej nyiam noj nqaij nas ces nej ua no thiab. Koj tseem piav na, piav kom lawv paub koj nyob koj daim muaj. Kom nws tsw qab ntxhag tag kis. Ua yog xwb qab tiag. Yog daj tsis daj, yog liab tsis liab na. Nqaij nas mas yog ib qho nqaij nas uas thaum ub peb Hmoob yeej ib txwm nyiam noj na, cov laus noj na yom. Kuv hnov ib tug laus nws piav rau kuv mas nws tias, koj tseem ua zaub qab npaum li cas koj ua nqaij daj rhuv nqaij txhiab nqaij ci tso nram rooj tag nrho. Koj ua kiag ib tais nas nqaij nas na, qab li qab coj tso plhuav ntawd, tais nqaij nas, tais nqaij nas ntawd tua tag nrho cov zaub ntawd lawm. Ua yog li koj hais los. Tam sim no kuv lub plab tseem xav txog nqaij nas nkaus xwb yog. Thaum nws tso cov khawb no tsw qab thoob kiag lub pob no ces nws mam li tso nqaij nas ces tau kiag na. Cov qhiav cov tauj dub no kom nws cov los siav nws tsw qab ntxhag na, koj muab cov nqaij nas pov rau os. Ces koj muab nws tso xwb na, koj kib kom nws ua li Meskas hais koj muab nws saute xwb os. Tsuab tsw yam li nqaij nploos kiag li. Nyob no xwb tiag. Saib na cov kwv tij phooj ywg na, cov tab ham na, nej cov nyiam noj nqaij nas na, zaum no ces peb qhia kiag qhov recipe nyob rau ntawm tus Hmoob Iron Chef no na, nws qhov recipe ne qhia tawm plaws rau nej na. Nej kawm khwj li no xwb ces nej txawj ua nas noj. Ua no kom nws tsw qab zog na. Yog hais tias koj qhov recipe no ua qab li no es koj qhia neeg txawj mus ua tau qab noj, lawv tsis muab nas tib xeem tua tas lawm, peb tsis muaj nqaij nas noj lawm, thaum no peb yuav ua cas mas? Thaum ntawd ces kuv hais rau nej tias pab tsis tau lawm, kawg yuav tau mus lwm lub lav los yog lwm lub teb chaws xwb. Ces nej yuav tau hu rau nej cov kwv tij Hmoob uas nyob lwm lub teb chaws kom xa nqaij nas tuaj xwb, qab dhau ces pab tsis tau lawm koj. Cov nqaij nas no na, yog hais tias koj txawj ua nas noj ces li los hais ob tug nas xwb txaus noj lawm, ok, ces cob tau ntau na, ok. Tsis zoo li nej 10 tus nas txaus ob leeg noj, ob tug nas txaus 10 leeg noj ces tua ob tug xwb. Lawv hais lawv mem yog tsib tug ces tua ob tug xwb zoo siab lawm na, ok. Txhob tua ntau ntau, peb thiaj li kav peb ntev lawv thiaj zoo rau lawv yug me nyuam. Koj ua kom nws tsw qab ntxiag no xwb ces ok na. Tsw qab tas tas li, koj nws twb tsis lawm. Nqaij nas cas? Nqaij nas mas nyob tom qab na, koj muab nyiam noj cov leej twg. Qhov no peb ib txoj plaws koj tsis muaj kom tsis tso koj tso xwb. Ces no peb ib tiag na. Nqaij nas mas nws muab tsis nyob hauv nws muab cev peeb luas nab pas xwb. Muaj kua txob xwb ces qab li lawm xwb, yog li ntawd. Yog kua txob. Ok. Cov txiv no yog txiv dab tsi no? Pom quav nkais na, cov txiv no, ok. Cov txiv pom quav nkais no tso nas thiab ces qab kawg nkaus, pom qab tso nqaij nploos no na. Pom quav nkais na. Iab qhib qhib, tsis iab iab, iab nqaij sib lias, zoo li tus pom quav nkais no, nkais no, ok. Cov dej no koj tso no thaum koj kib siav ces daj tsuv koj tso cov dej thiab tso kiag rau pom quav nkais no hauv, ok. Pom quav nkaис na, yog maum nkais, pom quav nkais. Ces koj tso cov dej kom nws ntxaus tag nrho cov nas no xwb, koj tso ntau thiab, ok. Just like this, you let it cook. Okay? You wanna survive in the jungle? Tso high low los medium high los ib yam. Right now you can put a little bit more than medium, between medium and high. Between medium and high na, nej tso tshaj na tsis qab thiab os, ok. Koj tso high kom twb twg na, medium high na, cov nqaij thiaj pom thiaj muag na, ok. Cov nas no nas 30 xyoo, 25 xyoo na, nas tawv os. Cov ntawm no yog cov kav theej iab na. Kav theej iab los? Tag nrho lub ntiaj teb no ces teb chaws no thiaj muaj xwb os. Cov koj cov lawv hais tias nploos noj noj no xav puas yog? Ok, tam sim no ces peb yuav muab tus nqaij nas no coj los ua kom qab nqaij nploos na, cov no yog cov nploos noj no, ok. Nploos cov quav quav yam qab li cov iab no kiag na. Ces koj muab cov coj los ua rau nqaij nas ces peb tsis muaj nqaij nploos ces quav quav nploos ces peb sim cov lawv kav theej iab no. No yog nqaij nploos cov tuj, ok. Kav theej iab ces nab ib kiag na. Kav theej iab nab ib lawm. Yog nab ib, nab ib xwb kaum tus lawm. Txhua yam peb ua no yog nab ib kaum xwb, tsis muaj nab ob li lawm. Tam sim no ces koj muab cov plawv kav theej iab, cov nqaij nploos, cov kua quav iab, cov fwj no pov rau hauv na. Ces koj tso no maj mam do li no xwb no, ok. Tam sim no koj tab tom txiav cov tsi? Koj ua rau cov nqaij nas no los koj txiav dos ntsuab na yom. Dos ntsuab na, qhov no yog dos ntsuab na, ok. Los mus rau cov laum laws pos no na yom. Laum laws pos na, cov laum laws pos cov zoo cas qhia lawv kom lawv pom thiab. Cov nws tib thob koj mus noj fawm lawv puab muab coj los tso noj fawm na, ib txhia lab fawm mas koj mus tsis muaj, rau qhov tias cov no mas very hard to find. Laum laws pos. Cov no hu laum laws pos na, ok. Koj txiav no xwb, tab sis cov txuj lom no no mas thaum koj ua nqaij nas noj no no mas zoo li peb ua quav iab na yom. Koj ua no mas koj txhob muab tso rau cov zaub thaum ntawd, thaum koj ua nws siav kiag koj mam muab pov rau na, mas nws thiaj li muaj qhov taste. Ho cov no no mas peb sawv daws paub los peb Hmoob mas peb muab cov no hu ua laum laws ntshav ciaj na. So this is nqaij nas ces this is the stuff. Laum laws dej, laum laws dej, laum laws ntshav ciaj. Ces koj nqaij nas ne koj tso tag nrho, koj tso cov kav rau los thiaj qab. Khiav thiab qab txhua yam. So it's all good. So we all ready. We just need some cilantro, but we will get some later. Tam sim no yog pum, cov koj yog hu pum hub no los? Pum hub na. Npaum hub tab sis npaum hub, cov no yog cov npaum hub na. Nej niag kiag xwb, niag tsis qab yam. Ub, ntuj ntuj, ces peb yuav ua nqaij nas ua laj kiag thiab lauj. Cov no yog cov zaub txhwb fresh off the garden na, tsw qab lawg xwb. Ub, yog, ub, tsw qab tas tas. Txawm muab kiag ob lub kua txob coj los mus txhuav rau kiag xwb. No yog xub xwb nyuj los yog xub npua na? Yog xub qaib thiab os. Cov no ces mej na, kuv de los cov no ib pliag uas koj ua cov nqaij nas no na. Es koj ua es nws siav. Xub qaib ua yog cov no mas yog peb Hmoob li na, cov no mas nws hu ua nyuj lawm. Meskas hu ua cov no, Meskas hu ua diaus na, cov no Meskas hu ua diaus os. Cov no hu diaus na. Yog xub nyuj na. Tias lawv noj laj nyoos na, lawv tsis, mej tsis qab tas tas li. But when you put this in laj nyoos na, koj tso me ntsis rau xwb ces kuv hais ncaj rau koj tias number ib kiag. Number ib na, yog tso no tso number ib, laj nyoos twb yog number ib lawm, tso nqaij nas ces tseem yog number ib tshaj number ib thiab na. Ua ntej yuav noj nqaij nas mas yuav tsum tau haus lub cawv txhuaj nyuj na. Lub cawv txhuaj nyuj na. Ok, ok. Lub cawv ntaus sab lim na. Ok. Ok. Tam sim no na, haus lub cawv tas ces koj rov qab los saj cov nqaij nas no ces sab qab li cas na, koj thiaj paub tias qab li cas na. Cov zaub xwb nyuj no na mas yog koj tso ntau, tso kom nws muaj qhov ntxhiab xwb na. Qhov ntxhiab kom tsis qab xwb lawv hais. Zoo li tus hluas nkauj nyuam qhuav da dej los tsw xab npum nab qeub lawv hais na. Oh, I can smell it. Tsis qab tas. Xab npum nab qeub ces cov hluas nkauj ntoo lub xab npum nab qeub ces peb ces noj tuag li lawv hais, Amelikas hu ib dais. Tuaj saib mas dej kiag tawm garden los xwb na, nej xav pom lub garden no mas tso saib, ok. Fresh from the garden no saib na. Kuv tso nej mus saib lub garden nyob twg, npeeg yos xwb na. Tam sim no tsaus ntuj lawm ces nej tsis tau pom xwb lub no lub garden no na, saib na. Garden na, yog no puag nrad. Ces cov no ces ib dais li lawv hais, zaub xwb tsaus ntuj nti xwb, zaub xwb yog. Thaum nej yuav tso cov nqaij nas no na, no mas nej tso cov kav zaub xwb, cov kav nim no txhua yam txhua tsav no na. Zaub xwb kav tias kav, cov zaub xwb koj tshem tag tas ces koj muab cov kav tso hauv no mas, tso rau na. Cov kav ne zoo li cov root na, nws cov nutrition nyob hauv cov root los, ok. Thaum koj yuav noj ne koj tau tshem los heat up no na. Ub, qab tas li. Tam sim no nws saj cov kua los qab li cas. Tab sis tias tso, ua lub qhov ncauj. Tsis tau muaj xoj tsis tau muaj tsis qab. Qab txaus txaus, tsis zoo li movie ces tsis khwv luaj. Flavor from the bone being boiled for like the last 2 hours. Qab txaus lawm. Need salt. Okay, the most important thing na. Peb nuam na. Tshuaj qab los na, ok. Nab pas na, ok. Nab plas tut, ok. Koj tso nab pas na, tso ntev mus no na, koj saib na, nyem tua nti na, ok, li ntawd xwb na, ok, txhob tso ntau tshaj ntawd, mob tawv pob xwb os. Qhib kiag xwb na, qhov me rau na. Peb no lawm, ok, no lawm. Txhob txhawj, nej nyiam noj xiv vim ces peb no yog xiv vim xwb mas, ok. Txhob noj tsis ua cas, the secret na. Qhov tseem ceeb qhov tshaj plaws thaum kawg koj tsis tau tso lub no na. Lub no yog qhov secret na. Qhov ntawm koj, koj yog qhov dab tsi koj qhia soj. Puas yog quav iab? Yog kawg, quav iab na. Tam no mas secret xwb na, leej twg xav tiv toj yuav qhov no, hu xov tooj rau tus phooj ywg no na, los message down na, peb mam follow, peb mam xa tuaj rau nej na. Ib tais koj, ib tais quav iab koj, koj muag pes tsawg? Ob diav xwb, nqaij nas ne ob diav ne, koj tseem ua tsis txawj ua nqaij nas los koj tso ob diav, ob diav no xwb ces koj yog master cook kiag li na, ok. So koj xav yuav qhov recipe no ces lawv tsis qhia tiam sis mas lawv muag. Es tiv toj tau ces peb mam li xa tuaj rau nej. Ib tais no koj muag pes tsawg, ib poom loj li ntawd na? Ces koj muag li cas? 10 dollar, ok, ib tais 10 dollar na. Ces nws muag ib tais 10 dollar. Yog koj tsis txawj ua nqaij nas no koj yuav kiag qhov no xwb ces koj tso kiag qhov no xwb ces nqaij nas qab li na. Ces koj ua li ib yam li qhov nws ua no xwb ces qab li na. Ok. Oh my god, nqaij los. Ok, muab rau thauj puas tas los saj dua. Yog ham koj rov qab los saj dua. Tam sim no qab li cas lawm los saj dua. Compare rau qhov puas tas na. Ok. Tus puas tas nws saj tau nws hais tias tshuav ub tshuav no tam sim, tam sim no saj na. Peb tsis txiv tsis, peb tsis txiv qhov puas tas peb tej pom no xwb na. Saj saj qab li cas na. Same thing but what we did was add qhov ntawd ntxiv xwb na. Ok, saj qab li cas. Qab li cas lawm? Qhov los tsis kiag yog qab tas tas li yog. Nej ntseeg na, qhov qab ces tshaj plaws ces yog lub tais ob diav quav iab ntawd xwb na, ok. Tej nej txawm tsis txawj ua nas noj na, koj txhawj hnub no ces nej txawj ua nas noj tom tsev li na. Nej yuav peb cov khoom ntawm no peb muaj pheej yig na, 10 dollar ib pob xwb na, ok. 10 dollar ib pob xwb na. Nej tseem tsis txawj tso dab tsi los tso kiag ob tiag koj quav iab no xwb ces qab na. Tom qab ntawd koj tso kiag txuj lom no lauj. Saj soj qab li cas ib maim. Qab li cas? Ua, no ib lauj, no ib lauj, ob tiag koj quav iab xwb na, qhov no recipe na, ok. Peb tsis tso ntau yam na, ob tiag koj quav iab xwb na, ok, ob tiag koj quav iab xwb na. Nej cov tsis txawj ua nas noj los txhob txhawj, hnub no nej yuav kiag qhov no xwb ces, qhov recipe xwb ces qab na. Nej tiv toj peb muaj tus muag na, peb muaj tus muag, tus no tus master chef nws muag na, ib tais 10 dollar na, ib poom loj, ib poom loj loj li lub no yog 10 dollar na, ok. Tab sis cov no cov quav iab kuv nyoj kiag. Quav iab na, quav iab na, ok, nws ua na, nws qhov recipe na. Cov no mas koj ua nqaij nas noj, koj ua quav iab, koj ua laj nyoos na. Qhov no ces qhov recipe, kuv pas tas koj saj tais tsis tau qab, koj saj kiag qab kiag ob diav xwb. Ob diav xwb yog tam sim no koj xav khwb ces koj yog master chef, koj tso ob diav koj master chef na. Kawg thaub los hais tias o no ces hais tsa nqaij nas. Muag na, tam sim no na, peb muaj tus muag na, ok. Tais no na, ok, ok. Ok. Qhov no ces hnub koj yuav nws ces neb qhov recipe neb qhov yuav muag ua business ces qhov no ne mas. Ok, lub no na. Ok, tam sim no tus thaub uas Michigan noj qab tshaj plaws, txawj noj tshaj plaws yog thaub no na. Thaub no yog, koj lub npe hu ua cas ne, koj lub npe hu ua Nom Zombie na. Nom Zombie los saj na, noj qab yam na. Tus no tus nav noj na, nav noj, noj loj tshaj plaws Michigan, thaub no nav loj noj na. Maj mam, txhob maj na. Tam sim koj saj dab tsi, koj tsis, koj tsis ua tsi. Ua nqaij nas no na. Xav hau, xav hau ntxiv xwb. Txhav kiag. Nom Zombie lauj, peb tseem tos koj, koj los hais na, ua qab nqaij nas qab yam na. Peb xav paub koj description, qhov full credit no koj xav rov qab yam thiab los. Ok, koj xav los. Ok, yog tus Nom Zombie no noj tau qhov nqaij nas no qab tas tas ces tus no yog tus noj mov thoob teb chaws na. Tus nej tsis paub tus no, tus no yog tus nrog nrog tus noj mov thoob teb chaws na. Teb chaws Mev teb, Nyab Laj teb, Fab Kis teb, Thaib teb, kom peb mus tas na. Yog kuv tus phooj ywg noj mov tsim teb chaws no na. Yog qhov qab qhov pem qhov qab nyob qhov pem qab noj tas peb ib hmoob na. Ok, nej paub, ok, nej xav yuav qhov recipe, peb tsis muag, peb tsis qhia nej, peb muag na. Ib tais 10 dollar xwb na, nej yuav ib zaug no xwb nej nto nas plaub tsib zaug. Ok. Koj yog tus khawj kiag koj xav tias qab li cas? Koj tshaj qhov qab lawm. Yog na. Yog hais tias tsis qab ces nws tsis kam khawj li na, yeej qab heev li. Qhov qab tshaj qhov qab tsis muaj qhov qab li, qab tshaj qhov qab lawm na, ok. Qhov no tag nrho na, cov phooj ywg, ces peb yuav ua lub no na. Lub tsam. Nqaij nas mas koj tso no tag nrho na. Koj tso do txuj los txhua yam txhua tsav cov no mas cov the last minute koj yuav ua na, koj mam muab tso no ces last minute yuav noj kiag, yuav noj kiag thaum yuav noj. Ces koj tso kiag rau no ces cov zaub thiab cov txuj lom ub no cov zaub xwb ntawd mas nws kick in na. So that is the best way ua nqaij nas na. Ok, yog na, nej mloog na. Cov recipe ces nws yeej qhia tas, sis qhov last recipe ces nej tau ua lawm. Nej tsuas tso zaub xwb rau do xwb ces qhov qab qab ces nej yuav kiag lub poom daj daj nyob nrad xwb, poom xim brown nrad xwb, ok. Ces qab li na, poom brown xim brown na. Koj qab tias ua tau li plaub zaug peb zaug, tsib pluag nas noj, ces 10 dollar xwb, 10 dollar xwb phooj ywg, nej mus yuav cov xob ntawm tab laj Meskas tias kis tshaj na. Tua pov na, ok. Lawv muab qhov tsub tua, ok, muab qhov tsub tua na, ok. So this is it, guys. Ub, qab tas tas. Tua, ua ces tos noj xwb. Ces li no xwb tiag. Tsw qab lawm xwb ua ntuj ntuj. Cov nqaij no no kuv hais ncaj rau nej tias txhua yam txhua tsav tiav tag nrho na. Tiav na, tos noj xwb. Thooj mov nplaum koj muab puab, koj muab coj mus ci ua koj puab pov rau xwb, tas qhov no nkaus xwb na. Tab sis peb tsis muab tsawm, peb yuav no xwb, tab sis siv tau lawm. Kuv nyeem no tshaj.